Biz Türkiye olarak buradaki mülteci kardeşlerimizin refahına 8 yıldır olduğu gibi bundan sonra da ihtiyaç olduğu sürece katkı sağlamaya devam edeceğiz inşallah. আমরা তুর্কি হিসেবে এইখানে থাকা সকল রিফিউজিদের সকল সমস্যার সমাধানের চেষ্টা করে যাব ইনশাআল্লাহ। Ve sizlerin memleketlerinize, ana vatanınıza hakkınız icabı hak ettiğiniz gibi dönebilmeniz için özellikle eğitim noktasındaki eksikliklerinizin giderilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. এবং আপনাদের হোমল্যান্ড আপনাদেরকে পাঠানোর সর্বোচ্চ সুন্দর ব্যবস্থা করার ওনারা ব্যবস্থা করতে চেষ্টা করবেন। Onun için bu eğitim merkezini bugünlere getiren TİKA'ya bugün müzik ve bilgisayar atölyeleri